M Sabally Fan Club for UDP. N be forum o moolu bee kontoŋ na, n be forum o alifaalu kontoŋ na, Ibrahima Sabally ɲolu Spain, ML Diba, Babolon Singate, Ba Jombul Dafe, Almame Jaite ɲolu, Aja Binta Saho, n na team leader, team Batabali la team leader, Honorable Lamin Mas, Latrikunda Sabiji la chief patron on the UDP ticket, meŋ ye a loŋ ko a faŋo be London le right now, UK. Bari n be n na jommusoo kontoŋ na, Aja Binta Batabali, Jabi, Sabally, Mabali, Dabo, Tunkara, Mun lépp, Ninki Nanka, Bari Njeriñ, Buga Ice Cream. Haa, n na jommusoo, ŋa a miss le de. Bari ate daa la ka munta ate soolata meŋ na tubaabu, wo mu ice cream dammaa le ti. Luŋ wo luŋ ko bari law ice cream dii maa, i se maakoyi jee de. Bari saayiŋ m maŋ a loŋ duŋ ice cream niŋ ŋa wo saŋ noo, n be wo futandi la Gambia ɲaameŋ. Fo m maŋ a loŋ jiyaati ɲolu. Ga jiyaati ɲolu, ŋa a miira i be baagoo le ɲini la ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko fridge be jee pour ice cream ɲiŋ a kana yooyi janniŋ n be futa la Banjul. Bari n be ali bee kontoŋ na, Kacha Famata, n be Norway le teŋ right now, n naata conference la, Inter-African Committee aniŋ Gambia House, wolu le n kumandi jaŋ meeting o la, n be kuwolu le to, haajoolu be siyaariŋ domandiŋ. Bari maakaŋo be siyaariŋ Banjul. N ko n se finti naŋ doroŋ, ŋa kontondiroo ke domandiŋ. Ŋa ali jansa kereŋ kafoo. Ŋa meŋ fo ali ye wo le ke taa. N ko i ye tiyo, i ka wo le kunuŋ, a ye tambi, a ye wati. Berekesoo, niŋ i ye wo kunuŋ, a ka maraŋ i kankoroo le to. I be tuuri la le, i te i keeɲaa loŋ na, i be duŋ na kuu wo kuu kono, i faŋo la mantooroo, i be wo dammaa le je la jee. Haa, videolu be finti la jana. Tuumiroolu be ke la. Bari i ko i la kereyaa saayiŋ, i ye a lankenema le saayiŋ i buka a nuŋ. Bari ŋa muŋ ne fo ali ye, Gambiyankoolu, m maŋ a fo le ko Barrow niŋ a la ministaalu niŋ a la mansakundaa moolu kereŋolu le mu i ti, m maŋ wo le fo ali ye baŋ. M maŋ a fo ali ye n na kuwo a be balafaa le daa to, kaatu m baamaa ye donkiloo meŋ fo n ye, a ko Buraya wo. A ko kereŋ ye tiya tiyo, buusi tiya tiyo la ɲiŋ maali balafaa. Gambiya la kuwo be balafaa le daa to. I ko Barrow la minista meŋ marata fondinkewolu la aniŋ balaboo ɲooto, wo le taamata. A taata Gambiya balaboo ɲootolaalu la feeyaa to, Angleterre aniŋ Turkey. I ye a faŋo joo per diem tili 14. A ko a la musoo fanaŋ, wo mu ate la luntaŋo le ti jee, i ye wo fanaŋ joo per diem la. I ye moo fuloo joo meŋ na, a sutiyaata 500,000 la dalasoo to. Tumoo la meŋ ye a loŋ ko Gambia be koleyaariŋ, samaa danna siyaata, moolu la buŋolu be boyi la. Ate faŋo bota area meŋ na, Jeshwang, Ebo Town, masiiboo meŋ keta jee. Bari ɲiŋ ne balafaa dooyaata, bari ɲiŋ ne tilimbaliyaata, bari ɲiŋ ne tapaleeyaata. Fondinkewolu meŋ ka a fo ko, haa, Ousainou Darboe ɲolu kotoota le, i ɲanta i foɲo la le, ntolu le tambita ɲaato. Aniŋ Ousainou Darboe ɲolu bulu kuranjiyo le fiseyaata alitolu ti waayi. Haa, m be a fo la a teeriɲolu, i ko i ka a faasaa le, doolu be fanke la ko i be a interview kaŋ ne, waatira i be i la faa seneyandi la le, buukuu sumunuyaa la, a te seneyaa la noo. Tapalee moo leŋ, kereŋo leŋ, suŋo leŋ. Bari a ye taarikoo ke de. I ka a ko a la musoo ye a joo kodoo meŋ na a be a seyindi la. Hani a ye a seyindi, a ye luwaa le tiɲaa, i ɲanta a kiitindi la i ye a soroŋ. Niŋ a tara tiliŋo be taama kaŋ wo bankoo kaŋ. Bari kereŋ kafoo faŋo be duuriŋ de, i ko ɲiŋ minista, i ko a lafita i la kereyaa le tiɲaa la, kaatu niŋ kereŋo ye noloo ke, wo buka a seyindi kunkoo to. N ko a ye a seyindi, a maŋ a seyindi, a ye suuɲaaroo le ke, a ye tapaleeyaa le ke. Haa, ate minista a naata haaɲi ka a fo ko haa, i ye a investigate. Muŋ ne ka investigate jee? I ye suuɲaaroo ke, i faŋo ko i ye suuɲaaroo ke, ko i be a seyindi la. Saayiŋ i ɲanta taa la joojoolu le ɲaato. Niŋ a tara tiliŋo be wo bankoo kaŋ. Woto niŋ investigation o be ke la fanaŋ, woto kuwolu meŋ bee be taama kaŋ wo Ministry of Youth and Sports, ŋa i korosi baŋ. Cameroon a taata jee kari kiliŋ. A taata jee ɲaadii le? Jumaa leŋ special guest kabiriŋ a taata Cameroon, aduŋ fo kodoo diita wo la le, mansakundaa la kodoo, fo a maŋ dii a la baŋ? Projectolu meŋ be under Ministry of Youth and Sports, i ye wolu bee investigate, i ye a jiibee fo a be taa kaŋ siloo la le baŋ? Waaye Gambia, ali kana tuluŋ ɲoo la waayi. Niŋ moo ye kuruŋyaa ke, a ye tilimbaliyaa ke, niŋ i maŋ a fo noo, i deyi. Bari i ka finti social media. Hani journalistolu meŋ ɲanta ke la journalistolu ti saayiŋ i buka tooɲaa fo. I ko i ka moolu le seneyandi, i ka a fo meŋ ye public relations. Bari ali be a loŋ na i ka kunoolu meŋ niŋ i daa domo, wolu maŋ ke mansa dimoolu ti. UDP-nkoolu be jaŋ ne. Bankoo la tooɲaa foolaalu, bankoo faasaalaalu. Mennu ye a loŋ ko bankoo la ɲaatotaa, i be wo le to, i maŋ teeriyaa jiibee, i maŋ baadiŋyaa jiibee. Seeku Seedu, n be i kontoŋ na, n be i tentu la, n be i jayi la. Kee kendoo le mu i ti, foroo le mu i ti. I niŋ UDP social media surrogatesolu bee, alitolu le be ɲiŋ bankoo kanandi la ka tooɲaa sabatindi. Alitolu le ka wuli. Hani UDP-nkoo niŋ a maŋ a keekuu, ali si a fo na UDP-nkoo le mu, bari a maŋ a keekuu. Foroo ka maa wo le ɲaama. Banku denkuŋ kendoo ka maa wo le ɲaama. Haa. M Sabally Fans Club, n be ali tentu la, n be ali jayi la, nte le Modou Sabally, n ko ŋa naa ali jansa doroŋ. Ali la kereŋ mansakundaa. I la kuwo keta taarikoolu ti waayi. Bari kacaa be kontiyee la ɲaato, inshallah, niŋ ŋa waatoo soto, hala baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, Voice of the Gambia, ŋa ali kontoŋ ɲiŋ teneŋ luŋ baa la. N be duwaa la moo bee ye siimaayaa baa la, aniŋ jaatakendeyaa baa la, tankoo niŋ suturoo, Alamaa Ala ye a ke n niŋ ali bee ye kiilaa horomoo kamma la. Alamaa Ala ye n niŋ ali kanta, Alamaa Ala ye n niŋ ali sutura, Alamaa Ala ye n niŋ ali bulandi Ala kanta joŋolu kono, ka Gambia bondi tooroo niŋ bataa niŋ jaraboo niŋ tapaleyaa niŋ suuɲaaroo kono. N be duwaa la fanaŋ moolu minnu ye a loŋ komi i buka tooɲaa je, fo itolu i ka faniyaa le taa, i ye wo ke tooɲaa ti, i ye tooɲaa taa, i ye wo ke faniyaa ti. I ka a ke wo ɲaa le. I ɲaa ye tooɲaa je. I faŋo ye a loŋ ne ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, i ye i daa bondi wo tooɲaa la karoo la. I ye wo faniyaa ti ka, i ye wo sembentuyaa, i ye a ke tooɲaa ti. Ala wo Maarii Mansa Kalanke, wo moo siifaalu, Alamaa Ala ye i sondomoolu kono kuu, Ala ye tooɲaa dundi i sondomoolu kono, Ala ye i la miiraɲaa faliŋ, Ala ye i sondomoolu kuu, i ye Gambia kanu, i ye Gambia diŋolu kanu, Gambia diŋolu be tooroo miŋ kono, aniŋ bataa miŋ kono, Alamaa Ala ye i sondomoolu kuu, i ɲaa ye wo je fanaŋ, i ye loo tooɲaa kaŋ. Amiin. Alamaa Ala ye wo ke n niŋ ali bee. Amiin. Ala wo Maarii Mansa Kalanke, hadamadiŋolu minnu ye a loŋ komi i maŋ lafi Gambia la ɲaato taa la, anduŋ i be balandiŋ Gambia ye taa ɲaato, Alamaa Ala ye i bee sondomoolu kuu fo a ye seneyaa, i ye Gambia la ɲaato taa je, i ye bula Gambia la ɲaato taa nooma, i ye corruptionoo kele, i ye tapaleyaa kele, i ye feeyaa kele. Kaatu feeyaa wo lemu komi ka jeenoo ke, ka wolu bee kele Gambia bankoo puru a ye seneyaa. Amiin. Alamaa Ala ye n bee ɲaatilindi soobeeyaa la. Alamaa Ala ye n bee ɲaatilindi tooɲaa la. Alamaa Ala ye n bee ɲaatilindi tiliŋo la. Bayiri n be ɲiŋ duniyaa, n te tu la jaŋ. N bee naata luŋ taa yaa la. Woto niŋ i maarii be loo la tooɲaa kaŋ, loo tooɲaa kaŋ. Faniyaa, a ka miniŋ miniŋ ne, bari niŋ a meeta, tooɲaa ka bundi a kono le. Woto ali ŋa balafaa Gambia diŋolu ye, ŋa balafaa n faŋolu ye, ŋa balafaa n diŋolu ye minnu ye a loŋ komi wolu fanaŋ ye diŋolu le soto, aniŋ minnu ye a loŋ komi wolu fanaŋ be diŋo soto kaŋ, wolu fanaŋ diŋolu fanaŋ be soto la in the future. Ali ŋa balafaa wolu fanaŋ ye, i si a je i si kuu kendoo soto Gambia, i si a je i si dali tooɲaa la. Niŋ n ka loo tooɲaa kaŋ, n be n diŋolu kuluu la tooɲaa la. N be n mamariŋolu fanaŋ, wolu fanaŋ, n diŋolu fanaŋ be i diŋolu kuluu la tooɲaa le kaŋ. Woto ali ŋa loo tooɲaa kaŋ, ali ŋa faniyaa bondi kuwolu kono. Faniyaa maŋ beteyaa, faniyaa te Gambia dadaa noo la. A be Gambia murundi la kooma le dammaa. Ɲiŋ feŋo, duniyaa feŋo, kana a kendi, i maarii ye loo ka faniyaa dadaa, ka a laa i ɲoŋ hadamadiŋo kaŋ, a maŋ beteyaa. Ala be kiitiyo tee la i niŋ wo maarii teema le. Anduŋ nuŋ to i ka a fo le komi laakira, bari saayiŋ duniyaa, janniŋ i maarii bi taa, i be dankulandaa mansoo la, i ka a je duniyaa kono le de. Woto ali ŋa n hakkiloo tu baake ka kumoo fabriquer, ka a laa i ɲoŋ hadamadiŋo kaŋ. Hadamadiŋo ɲanta hakkiloo tu la wo to baake. Woto Alamaa Ala ye n bee londi tooɲaa kaŋ. Alamaa Ala ye n bee londi tooɲaa kaŋ. N na dimbaayaalu fanaŋ si bula tooɲaa nooma. Alamaa Ala ye wo ke. Alamaa Ala ye misilimeyaa diinoo fandi n sondomoolu kono. N na saloo kana ke n ye kenseŋ ti, ka a fo dammaa doroŋ, n ka sali le, i ye taa i ye kuŋo jimi, i ye a wuli. I ye wuli, i ye taa i ye faniyaa dabali dabali, i ye a fo. Alamaa Ala ye wo siifaa bondi moo doolu sondomoolu kono. Moo kendoolu be Gambia le de. Bari moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko banku tiɲaalaalu lom, i maŋ lafi Gambia la ɲaato taa la. Ali ŋa miira Gambia la, ŋa balafaa Gambia diŋolu ye. Ŋa balafaa Gambia diŋolu ye, ŋa balafaa n faŋolu ye. Hani m maŋ balafaa n faŋolu ye, woto ali ŋa balafaa Gambia diŋolu ye. Niŋ m balafaata Gambia diŋolu ye, Ala si i maarii joo baraajoo la, baraajoo miŋ ye a loŋ ko a warata, i si a soto duniyaa, i ye a soto laakira. N be moo bee kontoŋ na, ala baraka.